Harohat Constituency ang Kangarlo by election padode det pura Ingsamjin pen Kachesong pedok pot. BJP Ratcharia song atum Aphlc song atum phanang ka pheria joksi Hawarghat Constituency ang Kangarlo along by election padohai hedatlo lapen Town Committee Municipal Board kilik sitami padohai hedatlo pusi jaikathar pen lamthi piklang pot. Lasonsi Hawarghat Hospital adung atowara kung along Nipai Inquiry All Party Hill Leaders Conference mate chi hek pen Aphlc song atum Ingsamjin pen Kachesong Ponsi by election Aputhak Kachesong pen labangso Kachesong ponalong Aphlc mai pu jai kathor pen kaninji ponalam the Aphlc asong atum phanang ka phere ajok Harohat Constituency ang Kangarlo along by election padohai hedatlo lapen Town Committee Municipal Board election sitami padohai hedatlo lahai ke Bongo Sena lapen RSS atuma bidilang no sai sesi ke klem pon no posi jai kathar pen lomthi piklang pon thu lasi non la hai alam ki Aputha governor aphan piniang bong pinpura lo pidamji pusi pherangke athengno pen lomthi jai pon pununi pen Dearsong T report news headlines 24/7 ni pona thegala hello chu October troxy chuning 2024 aninkan ilitum kaching hon Ojit Kumar De Ilituma Deputy Chairman lo la pen MSC dak Hawarghat pen alangli dak pirthe pen che obup lo anke la 1951 rules constituting district council la so rule ateng 16 rule 16 ateng pen lote governor si la ke vacant lo pu punang po asid vacant lo pu notice pinang po la pen ke la puan atarikang bong election by election doji pu punangji ange non ciklo John Troxita so selo governor no anda notice pipelang la pen election kape doji alam ta thangda klang klelang la son pulo tangte la ke democracy aron la ke violate le la ke karkan le la arkan pet penajok Hawarghat MSC area amunit atum ke alang litum a representative avedet lo alam the bangga representative avedet lo te alang litum aphan kaningje dunji abang munit avedet lo la hello council lo ning hok tame kaningje dunji ke claim ya bang avedet lo la si nilitum pulo elect non governor la 2013 aninkan amendment do 27 amendment do la so rule 16 Aputhak la so teng pen notification pi serak nangi la Hawarghat MSC a constituency ke ing thai dang lo la ke kachipai pu bang avedet lo pura alangli governor si notice pinangi la pen election pe du thu serak nai la justament ne litu kipu la pen isia bang ke Dipu Municipal Board lapen along town ko Hawarghat amatalo Hawarghat Municipal Board lapen Hamren Municipal Board lapen ke Dongmukak Town Committee Bokulia lapen ke Dengao lapen Langhin lapen ke Bukajan lapen ke Fuloni do ulang election no anda pedo de ningkan dambom la binong ke ningkan ke thom pen batai si election pedo nangi town committee anke setan non anta pedo de la alang litum aron repensi non anta la ad hoc committee si selamver la son ge la ke democratic karkan lo rat atom phan democratic ajak kong cepa har jak long ledet lo la pen alang litum rat atung ko pima aning ke hang hala so alam ningje long ledet lo la potsi nonomat election la town committee municipal board along an election pedo serak nei pusin itum pinita dak dolo arni siata dolo pinita dolo akon litum ako son a meeting do to bomb jila demonstration do to bomb jila